Sorry, hvað fækst þér í IKEA? Hvað fækst þér í IKEA? Að borða þá? Já. Kjöðbolla. Kjöðbolla? Sauðbolla. Heyrðu, út af þú varst að tala um það, þá fekk ég mér líka kjötbollar. Það? Já. Hvað margar? Þetta ekki 10 eða eitthvað? Já, ég fekk mér 15. 15, næs. Fékkst þér sultu með? Ég fekk mér sultu með, já. Brúna sósu? Já. Beint á diskinn, sósun. Já. Varstu búin í að rekka á símanum með það? Já. Ok. En sko, fólk fattar kannski ekki að þetta er fyrsti dagurinn minn með rödd í svona viku, þannig að hún nýkomin aftur, þið verðið að afsaka hana. Þér afsakað? Takk. Já. En ég var í bíó áðan. Ok. One Battle After Another. Já. Nýjasta Paul Thomas Anderson myndin geggjuð. Er það með Leonardo eða? Já. En það er komin algjör ómenning í íslenskum bíóhúsum. Já, bara síðustu árin. Ég verð að tala um þetta. Já, okay. Þetta er orðið óþolandi. Orðið, sko. Menn eru sko bara það er bara allar kynslóðir eru með sitt vandamál og það er enginn að takast á við þetta. Eldri kallpungar, þeir eru eitthvað að sitja og tala bara. Tala! Ekki hvísla eins og ákveð í bíó ef þú ætti að segja eitthvað. Tala! Flatt út. Unglingar eru stundum með AirPod og ég sé þau að hlusta á eitthvað shit í bíó. Það var daginn gæla sem satt frá mig, hún var fucking blockbuster allan tíman, fucking símaleik. Og svo líka bara kallt fólk sem bara eins og það sé að nota iPhone í fyrst sinn á ævi sinni, bara kunni ekki að setja silent og þegar síminn ringir þá eru þeir bara hálfa ævi að bara pikka upp síman og skella á. Já. Hvað er í gangi hérna? Hvað er í gangi? Ég er næstu hættur að fara í bíó. Unglingar að labba innskilur kortir eftir að myndin er byrjuð með vasaljósin á að leita sætunum sínum. Já. Engin skömm og svo setjast þau niður og bara já, shut the fuck up. Já. Ok. Ég hlægi að því mist bara fyndið hvernig þú æsir þig en ég er hjartalega fucking sammála. Já, þetta er ótrúlegt. Já, ég hef einu sinni tekið svona fólk, krakkar fyrir aftan mig, bara krakkar, fattur. Já. Það er unglingar. Þau föttuðu ekkert að það var eitthvað að vera dónaleg. Sorry, þetta er dónaskapur sko, að tala í bíósölum. Þau föttuðu ekki að því þetta er bara eitthvað, þau eru ekki alveg upp við það, ég veit ekki. Það er náttúrulega bara, já, það er líka sumir sem er bara alveg börnin sín svona. Þau tala í bíó og hlaupum og sé bara með læti. Ég tók svona. Já, það þarf að koma sussin aftur sko. Já, og í þriðja skipti var ég bara eitthvað. Krakkar! Já. Ég bara, hvað er að ykkur maður? Drullu ykkur bara út og downloadaðu myndina og horfðu þetta heima hjá okkur. Já, það er alltaf að tala svona mikið við myndina sko. Ég ætla ekki að njóta myndarinnar. Líka, ég hataði sussa einhvern og það horfði á mig eins og ég sé vandamálið. Já. Gamli, ég var ekki að sussa upp úr þurru sko. Ég var ekkert eitthvað, ég ætla bara að ákveða að sussa þessa mannesku. Fólk er bara að tala og í fucking símanum og ég sussa og þau horfðu á mig eins og ég hafi gert eitthvað. Manstu, á hvað mynd var það ekki bara það var ekki Triangle of Sadness? Fór ég með þér á hana? Nei, við fórum ekki saman á hana. Hvað var það? Hvað? Það var einhver mynd sem, það var komedía, sko. Já. Og ég hlæ af atriði sem er ógeðslega fyndið. Ég var að sussa á mig. Já, ég veit. Mér finnst það allt annað. Það er allt annað. Að hlæ í bíói. Eða grát í bíói, eða eitthvað. En ég keypti miða í Ásberg. Það kostar 5.000 kall plus. Já, ég veit. Man býst við að fólk sem kunna að fara í bíó fara ánga. Ég var að horfa One Battle After Another. Gauðin við hliðina á mér, síminn hans hringdi 5 sinnum í röð og hann var alltaf eins og hann hafði nýlært á iPhone. Síminn hringdi og hann var 30 sekúndur að skella á. Síminn hringdi, hann var 30 sekúndur að skella á. Þetta hélt áfram nokkur sinnum og svo var fólk fyrir aftan mig bara að tala, bara gegnum myndina, bara talandi, ekki hvísl.
bara tala og líka segja hluti sko, sem þú þarft ekki að segja, bara haltu fucking kjafti, þú veist, það gerist eitthvað í myndinu og fólk eitthvað, já ok, sæll ég eitthvað, shut the fuck up haltu þessu út af fyrir þig maður það var á gósasýningun í Borgarleikhúsinu það var eitthvað slag atrið að gósi eitthvað er á sviðinu hvort hann tekin þú veist af sirkusliðinu eða eitthvað ég man ekki alveg hvernig það sagði og svo kemur pappans, Jói Sig kannski ég sagt þess að sögja á þér nei, nefnilega ekki kemur pappans svið og syngur þetta fallega lag hvar ertu gósi hvar ertu svo segir hann í andra laginu eitthvað svona allan hafi farið hérna út eða hérna út sviðs hægra eða vinstra hann fór þarna og fór út hinum einn sko þá heyrist bara í fullorðum manni aftast í salnum nei, hann fór hinum einn bara geðveikt að lifa sig inn í þetta það er eitthvað sko, það er eitt mjög sætt við barnasýningar og leiki í þeim mér er svo að farið að ég fór á Totoro í London einlæg viðbrögð barnana í leiksýningar er geðveikt dæmi, það er bara svo skemmtilegt bara hlæja svo mikill innlifun, gráta líka bara algjör innlifun og bara, þú veist, sjá eitthvað bara algjör innlifun, skiljum svo magnað en þetta er sko, ég er búin með randið mitt ég held að röddin mín er ekki innegni meira akkurat núna en þetta er búið að vera náttúrulega ég fekk bara mína sorry, ég er að tala svo mikið bara, ég er ekki búin að tala neitt en sko, ég fekk mína verstu flensu ég hef aldrei verið svona veikur á minni fullorðins ævi. Þú verður svo mikið veikur sko. Já, það er rétt, ég þarf reyndar kannski að kíkja á það ég vona að Ísak klipp alltaf á mig og ég er alltaf búin að breyta húinni sko, við töluðum seint Ísak síðast en Ísak er þess að ekki litli, hann er bara verndarengillinn okkar hann klippir þættina fyrir OK núna þannig við höfum tíma fyrir rannsókn og sprell og aðeins meiri tíma til þess að kvíð ekki jafn mikið stundum að taka þetta var orðin smá kvíðavaldi sko, ég ætla alveg að ekki það sko. Þannig að Ísak er bara verndarengill OK hlustenda þessa dagana, það er satt skilur, hann eiginlega bjargaði podcastinu frá því bara hætta sko, þetta er búið að gera okkur mjög mikið Fjölnir búin að skipta dýru og meðan sko, við höfum verið að gera þetta en já, þetta er búið að vera mjög næst, mjög þakklátt að hafa Ísak hjá okkur þannig bara shoutout á Ísak og shoutout á forlagið það fyrir bara að koma náttúrulega jólabókaflóð það fyrir að koma með því sko ég fekk eitthvað e-mail frá þeim daginn voru bara að segja hvað við vorum geggjaðir og nei, ég er tjóka hann samt það búið að segja okkur það sko nei, forlagið er búið að vera bara bakhjarl OK við erum ekki með neitt kóða akkurat núna en ég er að fara að taka upp nokkur vídeo ég fór á fund daginn og við forlagið og frétti af hvað væri á leiðinni og það er sjúklega mikið djúsi stöfið þarna sko meðal annars er vinur podcastin sem fara að gefa út bók þetta er vinur podcastin sem ég hef líka áður gefið út bók sko, þetta er þekktur rithöfundur svo sem, en því ég segi bara aðeins meira seinna já en já, við höldum áfram bara Silfuröld revíunar hvað segir, er það eftir Unu Margréti Jónsdóttur já ok, það er bara fyrsta bók sem sást á forlaginu eða hvað? Nei, þetta er eitthvað komandi, á leiðinni já þetta er seinni hluti revíur já þetta er kannski ekkit eitthvað sem ég ætti að vera að auglýsa annað en bara bókina sjálfa en veist, það er eitthvað að vera að bjóða mann í hana eitthvað að mæta bjóða mann að mæta og eitthvað hérna Nei, ég verð að draga þig með á næsta forlagsfund sko. Þú verð að fá að koma með og skoða þetta svæði sko. Þessi forlagsbygging á Grand er að koma ógeðslega vel saman. Þetta er geggjuð bókabúð. Ég er mjög til sko ef ég verður ekki að fíbli. Þú verður bara að fara að lesa meira, Fjölnir. Þú verður bara að fara að lesa meira, það er það sem ég er að segja þér. Sko, ég er sko svo pikki bókaornu sko, en þegar ég finn góða bækur þá sef ég ekki sko.
Ég var að lesa morguns Hvað segirðu, sorry? Þá les ég bara fram til morguns Ég þarf að klára bókina sko. Það er annarkvort það eða ég bara gefst upp Einmitt, það er svona bókað þrá ekki Já, en það er líka bara ég þyrfti kannski bara auka bóka þroskan minn Já Ég var að lesa Stephen King sem þú hefur nú lesið Já Ég var að lesa tímaferðalagsbókin hans Já, það er fucking gott sko. 63 Hún er rosaleg sko. Djöfull greit ég Þetta er svo góð premissa líka sko. Ég sko lá og bara tárin streymdu til hliðar bara menn ég var að lesa bókina ég var bara og ég er nú ekki mikill svona grátkall yfir efni eða yfir myndum og bókum þannig að þá er mikið sagt Þetta var sérst bókin 11.22.63 sem er líka hægt að kaupa í bókabúð forlagsins á íslensku sem þar heitir hún 22.11.63 Já Svo er þetta þættir líka Já, en bókin er betri Já, þeir gerðu það nefnilega Ný mynd hún var reyndar að sennast líka djúðlega flott með þér Já Ég var reyndar eftir að borga sorry okay. En þetta er bara bókaldstæmi ég er ekki að senka því að borga Þetta er eftir alla og líka við erum náttúrulega fyrst og fremst líka anti-gen AI mynda Fuck that Fuck gervigreinda myndir Við munum aldrei nota hvort sem er í bara efni fyrir okkur eða eitthvað Djöðl er ég orðin ógeðislega þreyttur á svona AI-vídeóum á samfélagsmiðlum Þetta er líka svo óþægilegt skilu, það verður að setja eitthvað takmark á þetta er allt úr raunverulegt líka bara fólk Núna er tíminn til að búa til nýjan samfélagsmiðl sem er bara svona eins og Facebook fattur þú, nema bara allt það góða við það Meta var núna að gera þarna Facebook var núna að gera app sem er bara AI-myndbönd bara AI-myndbönd það er akkurat öfugt það sem maður veit sko shit sko bara AI-sull sko AI-sull ég hata þetta sko ég hata þetta, mér er svo meinilla við þetta mér finnst þetta sko og notabenni þá sko ef fólk hættar að vera með eitthvað svona whataboutism mér finnst gervigreind þetta er reyndar ekki gervigreind þetta er ekki en ok, það er allt annað dæmi en mér finnst þetta gott sem hjálpartól til dæmis ég nota íslenska gervigreindin málstaður til þess að fara yfir stafsetningu og málfar hjá mér þegar ég skrif eitthvað það finnst mér gott hjálpartól mér finnst gott hjálpartól ef fólk til dæmis ljósmyndarar sem eru að laga eitt og annað í ljósmynd og það er hraðar að gera það með gervigreind allt í lagi við erum að tala stóru notkunna að búa til myndir og myndbönd frá grunni þetta á að vera hjálpartæki eins og reikningilinn sko. Þetta á ekki að vera eins og einhver AI-leikona sem bara komið með einhvern umbúsaðali ekki Hollywood, þetta er ógeðslegt sko. Að því gervigreindar líkun ég skal setja aftur, ég hef sagt það áður það hafa verið þjálfuð á margra tíma efni frá listamönnum sem gáfu aldrei samþykkið þeirra til þess að þjálfa vel til þess að búa til efni einmitt gervigreinda líkun hafa verið þjálfuð á stólinni list og þetta getur við googlað og ég nenni ekki að rökraða við fólk ef fólk allar eitthvað að byrja að tala að mig googlið þetta bara, ég nenni ekki að útskýra þetta fyrir ykkur ok hann hefði sagt að ég er með í samningum hjá mér að það með ekki nota mig rödd mína neitt við mig í gervigreindaskynni einmitt, ég líka bannað að þjálfa vel á þessu efni Þetta er skrýtni tímar sérstaklega fyrir listamenn ég skil ekki að hverju það fyrsta sem gervigreindin er að gera er að herja á listamenn og list annara ég skil ekki það er Nei, en það er eins og YouTube bara, ef þú ert að búið til myndbönd gervigreinda myndbönd og posta á YouTube og vonast til að fá einhver views get that YouTube money ef það er nota gervigreind þá borgar YouTube ekki neitt Kekja sem er næs og ég held að Spotify gera þetta líka, eða ekki? Já, Spotify samt að hliftið mjög mikið af gervigreinda lögum inn Já, ég er að segja það en þú getur ekki, þú far ekki greitt fyrir slug Já, ég veit það ekki En Maggi Mix að fá greitt fyrir AI-lögin Ég veist, ég hef ekki hugmynd Hann var náttúrulega að setja svona 30 lög inn á dag Já
En svona ég ætla að leyfa þér að segja inn í umræfni þáttarins ef þú vilt, annars gætum við tala alltaf endal. Þetta svona sko, þegar ég og Fjölnir hittust ekki nóg mikið á milli þátta, þá verður rappið alveg miklu lengri í byrjun. Það bara þannig. Sko, herri, áðurinn í byrjað samt, þú ert að leika í Hamlet, já. Herri, þetta gerist líka í Hamlet, senast að Hamlet var í Borgarleikhúsinu. Já. Þá, ég meina, Ólafur var að leika hann. Já. Og ég veit ekki, hann gerði eitthvað, þú veist, stakk eitthvað, eða var stungin í mann ekki hvernig það var, eitthvað. Þá heyrið þú sjálf með eitthvað svona, já, gott á þig. Þá var eitthvað svona pyrrar út í karakter. Gaurinn Hamlet hatarinn það. Já, gott á þig. Við erum að gera geggjaðan Hamlet, sko. Já, ég hlakka mjög til að sjá. Þetta verður voða fucking skemmtilegt Hamlet-stykki til að horfa. Geðveikt með við erum búin að vera að sýna Draumur á Jónsmessunótt Jónsmessunætu Draumur mjög skemmtilegt, takk. Gaman líka, sko gaman fyrir fólk sem vil sjá Shakespeare gert sko alla leið. Mér finnst mjög gaman að sjá þetta var bara full on allt stykkið, skilur. Já, við erum að kötta alveg smá texta sko, en mjög mikið texta, en samt alveg, þetta hefði ekki verið 2 tímar. Nei. Nefnum við kötta sko. En það mjög erfitt að kötta Shakespeare, að því hvenær maður bara þessi texti ekki góður, eða fattar bara allur textin góður. En sko, má ekki gleyma að vera óhræddur við að kötta Shakespeare, og það var verið að flytja þessi stykki fyrir fólk sko sem að bleka miðjan dag. Þið gleymið náttúrulega að fólk sem var á Globe að horfa á stykki frá Shakespeare, það var bara í pittinu, þetta var bara almúgin og hann var fucking blekaður, skilur. En þetta líka sko texti sem hannaður og skrifaður, þannig að þú þurfur ekki leikmynd. Leikmyndin öll í textanum. Og líka kvísl út í sal eða út í annan eitthvað svona. Við erum búin að kötta þegar Polónis eitthvað kvísla út í sal eitthvað, Guðmund Almáttugur, hann ruglar en ekki held en ég ætla ekki að segja mér neitt mikið stykki, ég er búin að lofa. Við erum búin að samþykja hjá hverju þurfa að halda þessu inn í ferlinu. Næs, ég er mjög en þetta búin að vera frábært ferli og ég bara kolfinna Nikolás geggjaður. Hún negla. Hún frábær. Hún Kilva. Dýrkan. Mástu Kolfinna Kilva. Hún Kilva. Já, hún rétt. Nei, hún frábær. Geggjað. En já, Jónsmessunætu Draumur líka. Við erum mælið með hlustendum okkar til þess að fara á það. Já, og ef við farum tix.is og kaupum við það, setjið inn í afsláttarkóða Draumur Bossa í einu orði, stórt held ég. Það allan 10% afslutur á miðan. Draumur Bossa. Og ég tek smá lag í endan og svona. Já. Það algjörðan slagara sko. Þannig að, og vonast til að sjá sem flesta. Já, algjörlega. Herðu, ok, ég var að þátt eða? Hvernig væri það? Ok, ég ætla að tala hana, hún leikona þessi sko. Frábært. Hallbjörg Bjarnadóttir. Ok. Hún var tónlistarmaður og skemmtikraftur. Já. Eða eins og stendur á gladkistan.com, þá var hún sannkallað kameljón. En hún hafði þá hæfileika að radsvið hennar var víðara en annara. Og því gat hún sungið á söngsviði sem spannaði 4 áttundur. Shit, man. Já, hún skemmti víða heim með því að herma eftir þekktum söngurum af báðum kynjum. Og gæsla góð. Það var mæta á svið bara, hún svo sæt. Já. Hún svo sæt. Hún geggjuð, sko. Býtu, hvað heitir hún, sorry? Hallbjörg Bjarnadóttir. Hallbjörg Bjarna. Af öllum þeim heimildur sem ég las, þá voru eiginlega bestu heimildunar bara af gladkistan.com. Frábær heimilda vefsíða sko. Já. Frábær vefsíða. Og svo auðvitað líka bara RÚV, öll þessi viðtölu sem hún fór í og myndböndir af henni. Já. Ég kannski sýna eitthvað hérna á þessu Portable TV hérna. LCD. Það hreyfaði svona fram og tilbaka, keggjað. Hallbjörg Bjarnadóttir fæddist á Snæfellsnesi vorið 1917. Reynda voru heimildir
örlítið missvísandi varðandi fæðingarárinnar. Í Íslendingabók hún skráð fædd 1915 en það ártal mun hafa verið reyn ágiskun. Þar sem kirkjubækur með upprunalegu upplýsingunum mun hafa brunnið í kirkjubruna. Já. Og tvíburasystirina Kristbjörg hins vegar skráð fædd 1917 í kirkjubókum. Og því þetta langt á milli þeirra maður. Já, ég veit, það tvíburasystir 2 ára á milli þeirra. Mamman bara eitthvað, hún ekki á leiðinni? Fólk að spyrja mömmuna. Jú, ég held það. 2 árum seinna. Já, hausinn komin út en oh my god. Búkur kom seinna. Hún myndi ekki alveg fara Hvað veitum við? Við veitum ekkert hvernig kvenmanns líkami virkar. Við erum bara að geyða þetta með podcast. Við erum bara ekki að geyða með podcast. Hvað er það? Brjóst, like a bag of sand. Two bags of sand. Wait a minute. Are you a virgin? 40-year-old virgin myndin maður. Hallbjörg misti ungföðu sinn. Já, sorry. Sko, tvíburasystirina var fædd 1917, þannig staðfest. Það staðfest og þá hún fædd 1917, en það stendur 1915 annars staðar, það stendur 1915 á Wikipedia síðan líka. Já, þetta getur verið dálítið vandinn með íslenska Wikipedia. Stundum ekki alveg yfirfarið almennilega. Nei, en það þetta bara einhver Jón Jónsson út í bæ sem skrifar þetta. Já, stundum þetta líka skólaverkefni, skild mér. Eða Frikidór skrifa þetta, ég veit ekki. Frikidór, hann er mjög oft. Hvor bræðarana skrifa þetta. Frikidór er mjög oft fikkt í Wikipedia sitt, það er ekki, þetta er aldrei geimt bransalindamál, en Frikidór er oft að leiðrétta Wikipedia sitt. Ég trú ekki sem allavega að tala um þetta. Þessi Frikidór er Wikipedia sjúkur. Ekki segja mér, ekki segja mér. Ekki segja mér, þetta má ekki komast út. Sorry. Klippa Ísak, þetta má ekki komast út. Þú ert bundin þagnariði. Wikipedia leyndamál Frikidórs má ekki komast út. Hann elskar að þetta á Wikipedia síður. Hann elskar það. Og hann er að breyta ártölum smá. Hann er sjúkur í reffa. Hallbjörg, hún misti ungföðu sinn. Já. Og henni var komið í fóstru á Akranesi þar sem hún ólst upp við góðar aðstæður. Hallbjörg söng mikið á barnsaldri, fljótlega var eftir því tekið hversu raddsterk hún var, reyndar stundum svo mikið að það var vesen eins og í kórsöng. Já, bara allt og háværi. Taka lagið bara. Já, hún bara stóð alltaf einhvern veginn út úr. Bara allir bara stingur í stúf. Já. Hún lék jafnframt á hljóðfæri, lærði sjálf á munnhörpu og fekk svo orgel í fermingagjöf og byrjaði upp úr því einnig að semja sín fyrstu lög. Hún hafði strax á unglingsaldri áhuga á að læra söng og 15 ára gömul fór hún í söngnám til Reykjavíkur, fyrst hjá Benedikt Elvar og síðan Friðriki Hallgrímssyni skamma hríð áður en hún tók þá ákvörðun að halda til Kaupmannahafnar og læra óperusöng þá 16 ára gömul. Copenhagen. 16 ára, shit, það er ekkert easy. Nei, á þessum tíma. Já. Það er ekki hallega. Einmitt. Já, einmitt mér. Maður fullorðist kannski aðeins yngri þá, ég veit það ekki. Það var alltaf að fara að segja, en herri, fljótlega eftir að Hallbjörg kom til Kaupmannahafnar breyttust plönunnar og hún fór til Esbjerg, sem er 50 stærsti bær Kaupmannahafnar á suðvestur Jótlandi. Já. Þannig þetta 50 stærsti bær Danmerkur. Sagði Kaupmannahafnar. Já, ég meina 50 stærsti bær Danmerkur, já. Esbjerg. Ég segi það oft þegar að tala um Danmörk í heilsinni, þá segi ég Kaupmannahafnar. Ég var að sjá daginn, sko, ef þið skoðið bæjarfána, svæðisfána Danmerkur, þá eru þeir mökk ljótir. Þetta lítur allt út eins og svona smáfyrirtæki sem hannaði logoðs í PowerPoint. Ef við skoðum Noregur, Finnland, Svíþjóð, það er bara allt bara svæðisfánanir eru geggjaðir. Sko Danmörk, þetta er bara ljótustu corporate fánin sem ég hef séð. Ég held að, þú veist, Kaupmannahafnarfánin eða svæðið Kaupmannahöfn sé bara eitthvað svona með svona bláan gradient, bara ógeðslega ljótur. Já, ok. Já,
höldum áfram, hún í Esbjörn fucking Danir með goddamn hvað var ég að tala já, fór til Esbjörn var þar til að byrja með, lærði eitthvað á söng og nokkrum kennurum, en átti vandræði með að læra að lesa nótur eða því hún var svo lesblind já heillaðist að jazztónlist og fyrir en varði hafði hún gengið til liðs við tríó Erhards Bauer okay. og síðan söng hún tíma með eigin sveit áður en hún lagði landið fót sem eins konar farand söngkona í Danmörku? Já, ok, cool þar sem hún kom fram á krám og söng svona jazz standara ásamt þeim undirleikurum sem tiltæki voru á hverjum stað stundum hafði hún kött í bandi með fyrir á sviðinu kött sem þá var heimilisköttur á þeim stað og kött í bandi já, kötturinn hennar er bara einhver kött stendur að það hefur verið heimilisköttur á þeim stað ég held að það hefur bara nýr köttur nýr köttur í hverri borg tell me about it nýr köttur í hverri borg Hallberg starfaði í Danmörku næstu árin hún hlaut grunnmenntun í leiklist það hjálpaði henni við að koma fram og varð henni góð reynsla síðar í kabarettsýningum frábær hún var nokkuð þekkt þar í landi og starfaði með ýmsum hljómsveitum og hópum hún kom einnig fram í kabarett og revíusýningum en kom stöku sinnum heim til Íslands og hélt hér tónleika þar sem hún söng jazz fyrir íslenskra kvenna og ef til vill fyrst allra hérlendis sömuleiðis má ætla að hún hafi verið eina allra fyrsta kvenna til að syngja jazz á Norðurlöndunum já, ég mitt hún var, já það nú aldeilis, bara frumkvöðl í jazzsöng á Norðurlöndunum já, sko jazzin á þessum tíma var ný tónlistategund já, ég mitt ég meina, við erum að tala hún sé fætt 1917, sko já jazz er bara að fæðast já. Þegar hún er að syngja örugglega 1930 og eitthvað já, og það, ég held að sé alveg óvægt að segja að við Íslendingar vorum ekki alveg tilbúnir í innan jazzsöng þegar hún var að syngja jazz hérna heima sko. Kemur óvart þetta var á framandi tónlist fyrir okkur sko að því að svona klassíski íslenski einsöngur og kórsöngur réði enríki minna og ekki voru það eingöngu hljóðin sem vöktu undrun og jafnvel hneykslan heldur einnig fas Hallbjargar hvernig hún klæddi sig, hreyfði sig og meiri sér brosti that's the devil's music það var bara jazz á þessum tíma það var bara helviti svæsið já, og bluesin eiginlega á sama tíma það fór yfir mörkin á fólki sko, að sjá konu vera að syngja jazz með fullt sjálfströst það tíðkæli sig bara hérna á Íslandi að bara tónlistafólk stæði bara grafkyrrt og var mjög alvarlegt Böggstafur við ána þannig hún var bara þarna búin að orðin góð í að leika í kabarett og já, hún var bara einmitt in the zone sko djössuð á því til að mynda stendur þetta þótti það jaðra við helgispjöll þegar hún söng Siggi var úti í svingstíl og dillaði sér á sama tíma þar í staðin fyrir að hún hafi söng bara Siggi var úti með Arnar þá söng hún Siggi var úti með Arnar í Haga þetta er djöflatónlist veistu hvernig var úti? Djöfullinn og veistu hvernig hann náði? Jesú Siggi var úti djassað getur ímyndað fullorðinn kallmann að sjá Siggi var úti djassað og vera bara að fara yfir hvað er ekki að geta? bara hann trúir ekki sínum einn augu skilu Jesus, þetta er náttúrulega gauð sem hefur fengað í brækunar að smaka Mountain Dew skilu þetta er bara eitthvað svona þessum tíma skilu allar þessar upplifanir voru bara ótrúlegar það var líka bara bítlarnir þegar bítlarnir fyrst þá var það bara öskur eldra fólki kalla þetta öskur já þau dilluðu hausinn skilur og það bara unglingstelpur tjúluðust skilur já ég veit en það var ekki brent rosalega mikið af plötum jú það var líka mest sko í disco vs punk stríðinu þá var mjög mikið verið að brenna discoplötur veit það var líka eina ástæðum að hverju Bee Gees urðu aldrei risa stórir og þeir höfðu geta verið þá var þetta því það þeir komu upp einmitt á disco vs punk stríðstímabilinu og það var bara þú veist fólki var svo illa við
disco eða bara mörgum kókaín tónlist bara hér já, bara eitthvað, þú veist, ég veit ekki bara gjössamlega tilgangslaus reiði eins og bara mjög oft í gegnum söguna og þetta var bara eitthvað svona, þetta var bara þannig og Bee Gees fóru eða bara svona smá feld skilur og Barry Gibb var bara mjög mikið að skrifa lög fyrir aðra já, meinar og hann hefur, og ef þú sérð katalógin sem Barry Gibb skrifaði eftir Bee Gees það eru tjúluð lög þarna Islands in the Stream til dæmis Islands in the Stream that is what we are hver gerði hérna Grease lögin? Það mjög Bee Gees leg mann ekki, hver gerði Grease lögin? Grease hver gerði Grease? Hver gerði Grease lögin? Ég held ég væri bacon kall meðan hún finnur þetta en ekki puruna oh my god okay, en það var bara einhver gaur sem heit Jim Jacobs ekki einhver gaur, örgulega legend já. En Jim Jacobs á að hafa skrifað lögin í Grease Þið sem eru að horfa, er þetta oflíkt svona er þetta oflíkt Between Two Ferns já, við erum með plöntir en á millokkar fyrir fólk sem veit ekki fyrir fólk sem er að hlusta það er mjög mikilvægt að minna á að við erum líka með mestmegnis með hlustendur einungis já, satt ok, ég ætla að halda áram laugardaginn 21. september árið 1940 þá kom út gagnrýni sem einhver kona skrifaði hún titlar sig sem söngnæm og listelsk húsmóðir ok og ég ætla bara að lesa þessa gagnrýni Ungfrú Hallbjörg Bjarnadóttir hélt just hljómleika í Gamla bíó síðastliðan miðvikudag mikið var þar dýrðir enda sýndu bæjarbúar áhuga sinn og fjölmenntu af einkerri forvitni fylgdist ég með straumnum því mig langaði til að komast að raunum hvað væri sem lokkaði allan þennan fjölda áheyrenda kvöld eftir kvöld á hljómleika Ungfrú Hallbjargar Tjaldið lyftist, dauf birta í salnum, ungfrún kemur syngjandi inn og stillir sér fyrir framan hljóðnemann. Svei mér þá maður skildi halda að öll menning væri útdauð þegar maður hugsa til fjöldan sem hlýðir á og hallar undir flatta hrifningu. Að huga sér þvílíkt að aumingja fólki skuli ekki vita af neinu betra til að eyða aurunum sínum í en sungið í grófum strigabassa. Stúlka fyrir aftan mig sagði guð hvað hún syngur mikið lekkert og stundi við ég satt þarna eins og illa gerðu hlutur og hugsaði með mér skildi hún ætla að halda svona áfram í allt kvöld þið sem lesi þessi orð mín haldið áralega að ég sé einhver þröngsýn gömul kerling sem alltaf sé að tala já sem alltaf sé að tala hvað allt hafi verið miklu betra í mínu ungdæmi ég þoli því ekki að heyra danslög en svo er ekki og þoli því ekki að heyra danslög en svo er ekki það eru mörg falleg danslög og eitt lagið Night and Day sem Ungfrú Hallbjörg söng er reglulega fallegt ef það er vel sungið og spilað og hvað stendur hérna og Dæna er sígild, ég veit ekki hvað það er hún setur þetta gæsalappa D-I-N-H-A-H Dæna ég sé í blöðunum smágreinar þessa hljómleika Ungfrúin varð að syngja mörg aukalög og við mikla hrifningu áhorfenda og ég sár vorkinni þessum aumingjum einföldum manneskjum sem streyma þanga kvöld eftir kvöld og álíta að þetta sé með því betra sem heimurinn hafi upp á að bjóða strigabassi, mjaðmavagg og garg drottin minn, fyrr má nú róta en dauðróta. Hvað ár þessi grein skrifið? 1940 og hún er að hugsa gömlu góðu tímana þarna 1920 sumir hlutir breytast ekki Nei, en sko líka kabartinn verður til í
setni heimsstyrjöldinni eftir fyrstu, já. Sem svona outlet fyrir bara að því bara heimur var það hræðilegur, fattarðu, bara út af stríðum að þú gast lokaði inni á einhverjum bar þar sem allt var extravagans og skemmtilegt. Þetta var the roaring 20s á þeim tíma sko. Já. En þú veist hvað þessi gagnrýni líka svo gjörsamlega galin bara upp á það hún er bara að segja að allir í kringum hann hafa verið að dýrka þetta nema hún og hún er eitthvað aumingi þetta fólk er eitthvað gamla það er ekkert að hafa ágjörðan þeir eru að njóta sín sko þannig að bara já, hún er kannski ekki að meðist þetta og veist að gagnrýna eða segja persónulega álit er það sama hluturinn ég held ekki sko þetta þarf, mér finnst gagnrýni þurfa eitthvað almennilegt stóð skilur gagnrýni á að koma frá einhverjum sem er menntaður og getur allavega meira svona settu útskýrt hvers vegna honum myndi þykja eitthvað ekki gott eða ekki vont skilur þetta þurft að vera einhver sem hefur þekking á efnið sko, ég er mjög ánægð með þá gagnrýnir sem við fengið til dæmis með Draumar Jónsmjónsnót bara mjög flotta gagnrýnir en svo hef ég alveg séð aðra gagnrýna leikrit og það kemur alltaf út svona eins og þau sé að gagnrýna leikrit sem þeim langaði að sjá sko. Það var ekki leikrit sem þau vildu sjá og þaðan kemur gagnrýnin í staðan fyrir að gagnrýna verkið sem þau sáu. Þetta er svona, þú veist, maður myndi vilja fá gagnrýni skilur, ef ég ætla að fá að lesa bíómyndagagnrýni ég ætla að lesa bíómyndagagnrýni frá manni sem horfir á 5 myndir í viku eða eitthvað skilur, ég ætla ekki að lesa bíómyndagagnrýni frá eitthvað gæja sem horfir stundum á bíómynd þegar hún er í gangi í sjónvarpinu skilur. Nei, en þetta er líka eins og gagnrýna bara Synecdoche í New York og segja bara það var ekki nóg mikill hasar þetta er ekki hasar já shit hvað ég elska þeirri mynd maður geggjum hvað það er góð mynd sko, fordómar Íslendinga gagnvart jazzunum eru til þess að Hallbjörg ritaði blaðagrein til að verja jazztónlistara en ég bara því miður fann ekki þessa grein ég leitaði henni út allt Nei, ég held að það sé kannski ekki líka aðalmálið í þessari sögu sko, eða í þessu þið verður bara að trúa okkur Hallbjörg vakti þó hvarvetna athygli og iðulega var fullt hús á tónleikum hennar hún söng einnig í útvarpinu og fyrsta platan hennar leit dagsins ljós árið 1938 svo skífa hafði að geyma lögin Jeg har elsket dig så længe jeg har minnes Jeg har elsket dig så længe jeg har minnes og Moonlight and Shadows sem hún söng við undirleik danskra hljómsveitar en fyrrnefnda lagið átti síðan eftir að koma út á íslensku með henni undir nafninu Ennþá mann ég sem flestir ætti að kannast við textalínuna Ég hef elskað þig frá okkar fyrstu kynnum eða kannski það sem fólk þekkir ennþá betur í dag sem Malt og appelsínlagið sko. En flott lag samt sem að bara sjálfur sér Hálfgerð tilvílun olli því að Hallbjörg var heima á Íslandi þegar styrjöld hófst í Evrópu haustið 1939 Þetta er aldrei skrítin tími til þess að byrja að vera frægur á þessu ári sko. Strax þú fórst að tala um að hún væri að sigla upp þarna 34 þá er ég bara fuck Mér finnst það smá að vera aftur að gerast í dag eins og í Hollywood, maður sé suma leikara núna loksins vera að stíga fram og vera þú veist, að tala um Ísrael-Palestínu og eru Palestínu megin og eru bara eitthvað að segja bara, svo á ég vini bara sem ég get ekki tala lengur við út af þessu bara Málið er með þetta stríð og bara það sem hefur verið gert við fólk og Gaza til dæmis Javier Bardem bara einn af mínum uppáhaldsleikurum hann er bara fucking hávær með þetta og hann er bara í viðtölum hann er palestínumann frá Palestínu og hann er bara hvað í viðtölum þá hann er bara svona og það er allir hérna að segja bara já ég stend með þér segi þá eitthvað skilur ekki bara hvíslaði að mér ég elska hvað hann er full on bara með þetta því fólk er svo hrætt við að missa vinnuna sína eða eitthvað svona dæmi, eða ekki? Ég veit ekki, það er alltaf svo skrýta ástandan í Bandaríkjunum má ekki segja neitt en svo eru sumir sem eru bara eitthvað að segja bara að öll þjóðin palestinska þjóðin
séu annarkvort terroristar eða human shields. Þetta galið. Þetta fáránlegt sko. Málið líka maður bara getur stundum ekki mér langar ekki ég ekki træddur við að brenna einhverja brýr með að segja nei. Mér langar ekki að vinna með fólki sem pro-Ísrael. Ég hef lent í því að enda að tala við mannesku sem hefur verið pro-Ísrael og umræðan bara komin á svo slæman stað, skilu, það var ekki hægt að spyrja bara eitthvað svona, finnst þér ekki hrikalegt hvað búið að drepa mikið af börnum? Það var bara svarið bara þeir eru undir stjórn hryðjuverkamann, skilur bara eitthvað svona, þú veist, það er ekki hægt að segja bara, jú, mér finnst það hrikalegt og það ætti að stoppa það, þú veist. En ef maður bara horfður tilbaka, fatturðu, bara í seinni heimsstyrjöldinni, hvernig fólk talaði gyðinga sem voru þó pro-nazi, fatturðu. Já. Þú veist, það hefði ekki verið hægt að rökra við þetta fólk heldur, sko. Nei. Ef maður bara stígur aðeins tilbaka og horfir á hlutin í heildamyndinni og ber saman söguna, þá getur þú jafnvel séð bara hvar í tímalínun við erum með þetta, þú veist. Vonandi hvað sagan endurtekur sig, það er svo spooky, sko. Óglunlegt stöf, sko. Já. En seinni heimsstyrjöldin skellur þarna á 39. Skellur þarna, já. Hún fekk eins konar hugboð að halda bara heim til Íslands og svo fór hún að sem gott, sko, bara fint að vera hér held ég. Já, hún bara fekk eitthvað hugboð, það var ekki sniðugt að vera úti, best að fara heim, sem var til þess að hún var svo innlyksa hér á landi út af stríðsárunum. Og þá byrjar hún bara að syngja meðal annars með hljómsveitunum Jack Quinnett á Hotel Borg. Já. Og með 7 manna hljómsveit undir stjórn Carl's Village í Gamla Bíó. Þá fór hún einnig landsbyggðina með tónleikahaldi og söng þá tugum tónleika á hverju ári, stundum jafnvel ásamt systur sinni Steinunni Bjarnadóttur. Eða Steinka Bjarna. Steinka B. Kannski aðrir þekkina sem Nei. Steinka Bjarna. Steinki B. Sumir kannski þekkina fyrir eitthvað sem Stína Stuð. Ok. Í þá stuðmannalæginu Strax í dag. Já, einmitt. Það er hún, sko. Hugur Steinunnar lá þó aldrei í sönglistina, því hún hafði bara einsett sér að það gerast leikkona. Fyrst nam hún nám sérst við leiklistaskóla Lárusar Pálssonar. En síðan lá leið hennar fljótlega eftir stríð til Lundúna, þar sem hún nám við konunglega leiklistaskólan og útskrifaðist það með hæstu einhvern. Það er ekkert annað. Hún Steinka Bjarna, sko, þetta væri sennilega bara annar þáttur. Já, einmitt. Ég kannski gerir bara þátt Steinku Bjarnu. Já, getur gert þátt systurnar, einmitt. Já, einmitt. Þá var þetta bara part 1. Já. En aftur á Hallbjörgu, þá var þetta leitið, hún var á heimaslóðum og hún hóf að skemmta amerískum hermönum með því að sem þá var kallað parodera. Parodýr. Já, parodýr, já. Parodera. Að herma eftir þekktum söngurum á báðum kynjum, en Hallbjörg hafði rattsvið sem spannaði mitt 4 áttundir. Mitt. Og gat því hún hún er svo sæt. Hún gat sungi bassa. Mitt. Allt, tenor og sopran. Vá. Hún bara geggið, sko. Hún brá sér í gerfi í ýmsa þekkta söngura, bæði íslenskra og erlendra, og hér má nefna Maríu Markan, Stefán Íslandi, Marlene Dietrich, Judy Garland, Betta Davis, Al Jolson og Bing Crosby. Svo aðeins fáum upp sér nefnd. Ég ætla að sýna þér bara, ég er með myndband af þessu. Ok. Og hlustendur, þið getið séð þetta á samfélagsmiðlunum okkar eða á grúpunni umræðugrúpa fyrir Já, ok. Instagram og umræðugrúpa Já, ok á Facebook. Ok, hérna kemur eftir Hermann.
say nothing. He keeps on rolling. He just keeps rolling. You and me, we sweat and strain. What you're making and resting pain. Hold that back and keep that bass. And need a little drum. And you land in it, I'm tired of living in fear of dying. But old man River, he just keeps rolling Ótrúlegt verður. Ætli hún hafi fengið þess að redda á því að syngja á börum í Danmörku. Sem ekki reykt inni. Við fórum ekki til pub quiz. Já. Og Nörrebro Bodega og það var allir reiki. Nörrebro Bodega, sorry. Ekki Nörrebro Bodega. Get the name right. Nörrebro Bodega. Nei, já. Nei, það voru allir reiki og það vandist mér fljótt. Og við unnum þetta pub quiz með þess að. Það var geðvægt. Svo ég mann bara var að fara heim eftir þetta og ég fer út og sæki hjólið mitt og svo ég kveðið ykkur og ég bara dagur kvöldið. Já, það var bara alvörinni bara svona. Það var bara, það var bara miðvikudags pub quiz. Við varum að mæta í skólan daginn eftir. Já, ég veit. Herði, hún tók einmitt inn að Louis Armstrong eftir henni. Séturinn. Viltu sjá það? Já, ég vil sjá það. Þetta sama mymband. Herri, by the way, ég veit að fólk að hlæja, þetta var fyndið, fattur við, að geta sungið og svo karlmaður. Þetta stórmerkilegt, þetta er ótrúlegt. En sko YouTube-kommentin voru geggjuð, að því fólk var bara eitthvað, hún geðveikt, okkur fólk að hlæja, þetta geðveikt. Já, nákvæmlega. Herri, Louis Armstrong. Sjúklega vel gert. Sýnir þetta. I know you shouldn't laugh. Yes, it's all right if they laugh. You shouldn't laugh. You shouldn't laugh. As you can see, Miss Nielsen sings soprano, tenor, baritone, and bass. And would you do me one more favor? Would you do something that you did at rehearsal this afternoon? Oh, that one. Yes, please. Come on, boys. First. I don't say I'll wait. Don't get gold. I'm about grace. Let me my radio. And Mr. Heaven. I'm saving. While out for you, salvation. Take gold, yeah. Þetta er nefnilega líka góð eftirherma sko. Já. Í þokkabót, þetta er ekki bara eitthvað. Don't get gold. Þá getur ruggla með þér. Skrítið líka að vera bara þessum tíma í Hollywood á þessum árum. Allt er kicking off sko. Geggið sko. Á stríðsárunum kynntist Hallbjörg verandi eiginmann sínum á Akureyri, danska liðafræðingnum Jens Fischer Nielsen. En þau giftu sig eftir að hafa hans text í 14 daga. Nice. Lilla stemningin. Það er dedication. Lilla freaking stemningin með. Hallbjörg bjóð því tíma á stöðum eins og Akureyri, Stykkishólmi og Hafnarfirði, þar sem Fischer starfaði sem apótekari, en fljótlega lagði hann það starf til hliðar og settu því hjónin upp kabartsýningar ásamt fleirum og skemmtu gjarnan saman með stuttum söng og leikþáttum auk þess sem hann sýndi sjónkörfingar og teiknaði skopmyndir. Hvað á Íslandi? Já. Einmitt. Og við heppin. Já. Og eftir stríð fóruðu hjónin á hálfgert flakk og bjuggu í raun í ferðartösku allt til 1958
mest í Danmörku en héldu skemmtanir og tónleika víða meðal annars á öllum Norðurlöndunum, Englandi, Þýskalandi, Hollandi og Frakklandi og komu svo reyndar einnig heim til Íslands reglulega til tónleikahalds. Hallbjörg naut sérstakra vinsælda í Finnlandi og fór þangað oft til að syngja á tónleikum og öðrum skemmtunum. Þess má geta hún söng í sjónvarpi og útvarpi víða á Norðurlöndunum sem og í breska ríkisútvarpinu BBC. Og einnig söng hún í Royal Albert Hall fyrst Íslendinga árið 1946 og hún var spurð í viðtali hjá Hemma Gunn hvað hennar svona stærstu svona hvað segir maður hvað hún var svona stoltust yfir á lífslaupi sínu hvað afrek kom henni stoltust yfir og það var einmitt að hafa sungið í Royal Albert Hall fyrst Íslendinga það leiti hafði hún huga á að láta gamla draum að nema óperusöng rætast og þá hafði komist í samband við þekktan söngkennari í Bretlandi. Slíkt var hins vegar dýrt og þegar hún hlaut ekki gjaldeyrisflutning hjá íslenskum yfirvöldum sem hún sótt gaf hún þann draum á bát. Hvað að frétta maður? Gjaldeyrisöft. Ruglið það? Það voru gjaldeyrisöft aftur ekkert fyrir svo lungu sko. Einmitt. Það var 2009 Já. Einmitt, það var bara bannað að kaupa gjaldeyri. Gott bönnan að læra óperu sko. Það hefði eitthvað stórkostlega hræðilegt gerst ef þau hefðu gert það. Já, ég meina þú ert að sækja nám þegar eru gjaldeyrisöft eins og hérna árið 2009, 2008-2009 man ekki alveg, þú gafst samt sótt þú veist, ef þú varst í námi úti Já, maður gæti alveg sótt mér skildist að það hafi ekkert verið eitthvað mikið vesen að fá þetta samþykkt bara svona hinn almenni borgari en ég veit það ekki, kannski ef einhver annar vitum þetta, láta okkur vita Já, einmitt Hún hélt hins vegar ótrúið áfram við að skemmta víð lönd og jafnvel kom fyrir að þekktir söngvarar heilsuðu upp á hana eftir að hún hafði sungið með rödd þeirra til að mynda Nat King Cole. What? Já, ég með myndaði minna. Sýtt hvað það ruglað með þér. Sér það? Hvað sturglað? Sjá þetta kombo. Bara bæði himinlifandi. Já. Yfir sem hitting. Svo Jósefín Baker sem Hallbjörg starfaði reyndar með skammarhríð meðal annar þekktar nafna sem hún starfaði með þá má nefna Nínu og Fredrik og Lulu Ziegler sem veit reyndar ekkert hver Nína Ziegler? Já, veistu það? Láð mér hugsa Lulu Ziegler og Nínu og Fredrik og svo Lulu Ziegler Ziegler Hallbjörg var í raun þekkt víða lönd bæði sem jazzsöngkona og hermikráka og virðist sem einhverja plötur hafi verið gefnar út með henni í Danmörku þótt örgar heimildir það finnist ekki. Einnig liggur fyrir að 10 lög hafi verið hljóðrituð með henni í Englandi fyrir Decca útgáfufyrirtækið. Þar af 2 frumsamir lög, Night is Coming og Iceland Swing en þær upptöku glötuðust að öllum líkindum. Ég fann ekkert þetta annað en þetta hafi verið tekið upp. Hvar? Ég veit ekki hvar þetta glataðist. Hvar var þetta tekið upp? Í Englandi. Og var þetta gefið út eða var þetta bara glataðist? Sko það var oft nefnilega á þessum tíma glötuðust upptökur af því þetta var ekki í stafrænu formi. Þetta geti verið hlustendur sem búa í London eða í Englandi, hafið þau augun opin? Já, einmitt. Það geti verið hægt að finna ykkur gamla vínila. Já, einmitt. Komaðum í stafrænu formi sem fyrst takk. Night is Coming og Iceland Swing með Hallbjörgu Bjarnadóttur. Okay. Og það var gefið út fyrir Decca útgáfufyrirtækið. Okay. Meðan 7. áratugum kom loks út 4 tveggjalega plötur með Hallbjörgu við undirleg hljómsveitirnar Öli Hoyer sem voru hljóðritaðar í Kaupmannahöfn. 2 þeirra höfðu að geyma eftirhermsöng hennar en hina 2 innihaldað 3 lög sem haldin hafa nafni hennar á lofti til þess dags í dag og teljast meðan perlna í frumdægur lagasöng Íslands. Það eru fyrrnefnd lög En þá mann ég eða Jeg elsker deg. Já, ég elsker deg. Í íslenskum útgáfum Björt Mey og Hrein og svo Vorvísa. Vorið komið að kveða. Það er hún. Eins mitt.
Misskilningur hafi valdið því að síðasta talda lagið hafi verið samið eftir Svía nafni Lindbold en lag eftir hann með sama titil var nokkuð vinsælt, ekki sama lagið. Hið rétta að Hallbjörg samdi það sjálf. Og hana nú. Lagið var reyndar mjög umdeilt og var lengi bannað í Ríkisútvarpinu. Það mun hafa verið vegna virðingaleysis söngkonunnar gagnvart ljóðskáldinu Jóns Thoroddsen í flutningi lagsins en einnig mun það hafa farið fyrir brjósti á útvarpsráði að Hallbjörg bætti inn í textan og blessuð litlu börnin leika sér að skeljum á hól. Hræðilegt. Eigum við að hlusta á þetta lag snöggvast? Já. Vorið komið, þetta ekki rétt tóntönd. Vorið komið og grundin gróa, gilinn og lækinn fossa brún. Syngur í runni og senkin og lóa, svanur og tjarnir og þröstur í tún. Tekur hyrnan holm og sker, hreiðra sig blikinn og hæðurinn fer. Hæðinn og brosa og hlýðar og dala, hóar og smalinn og rekur og ból. Lömbin sér una lóngað og bala, börnin sér leika skeljum og hól. Nú tekur hyrnan holm og sker, hreiðra sig blikinn og æðunin fer. Líðar og daga, hóar og smalinn og rekur og ból. Lömbin sér una lóngað og bala, börnin og blessu litlu börnin leika sér og skeljum á hól. Þessi stemning maður, þessi stemning þetta lag. Þetta ekki ekki? Ég elska Ice Spice greiðsluna sem hún með þarna. Glæsilegt hár. Glæsilegt hár. Geggjálúk. En hræðilegt þetta blessuð litlu börnin leika sér að skeljum á hól. Þetta skuli mega. Ég fyrir náttúrulega að fæ bara hóstakast á skuli mega. Og Ríkisútvarpið. Guð mér almáttugur. Sýna þetta. Eins gott þið vernduðu landsmenn fyrir þetta sko. Já. Herri, fyrrgreindar plötur höfðu komið út á vegum Fálkans en tvívegis stóð til að hljóðfærahúsið gæfi út plötunar með Hallbjörgu. Óuppkom í veg fyrir að það í bæðiskiptin. Upptökur hefðu verið að gerðar hér á landi. Já. Og í fyrra skipti varum að ræða meðal íslensk einsöngslög eins og Ég bið að heilsa, Ég bið að heilsa, ég skilja kveðju og sjáumst á eftir. Ég bið að heilsa en svo stendur henni svega nú andar suðrið. Ég að spá hvort að það sé samanlæg. Það sé samanlæg. En Vaxplatan sem hafði að geyma upptökunar brotnaði í skipi á leiðinni til Bretlands. Klassik. Og sko, síðara skiptið söng Hallbjörg lögin á Sprengisandi og Tóta litla við undirleik Neo tríósins. Já. En það er upptöku glötuðust í póstu og leitið Danmerkur. Hvað er að frétta? Sko, hún brotnaði einblata en hinn týndist bara, einhverju með hana. Ég veit. Hún er bara einhverju, hún er baku einhverju skúfu. Hún er bara, já, ég veit. Bara óvart baku einhverju skúfu einhver staðar. Þetta er glata, sko. Sem við gerist svo ofta á þessum tímum, bara eitthvað týnist einhvern veginn. Já. Það er alveg magnað. Stundum hélt hún tónleika hér á landi með öðrum söngurum. Seint á 7. áratugnum kom hún til dæmis fram mjög víða á samt Hauki Mortens. Á þeim tíma hafði hún bætt nokkru nýjum röddum í safn sitt í anda dægurmenningarinnar og rocksins og voru til dæmis Marilyn Monroe og Elvis Presley þeirra meðal sem og Nóbelsverðlaunaskáldið Halldór Laxness
var eitt af þessum eftirhermnum hennar. Já, einmitt. Og það verður þó tellist samt ólíklegt að hún hafi sungið mikið með rödd Halldórs Laxness en hún gat tekið Ég elskar að djamma og djúsa Ég var sko að djamma Ég elskar að djamma og djúsa Ég næði hann mikið alveg Ég náði hann einu sinni Já, maður þarf að spá tíma Það er að halda honum í æfingu sko. Já, maður þarf að gera það sko. Árið 1958 Ég næðis ekki Svo ég þykasta Árið 1958 þykasta afturundar sem ég 1958 svo ég þykasta afturundar sem ég hefði vitið á Hann var líka alltaf þessi hérna Já, það var eitthvað svona Það tók ég eira á þessi Það var eitthvað svona Árið 1958 það eru þau tímamót hjá þeim hjónunum að þau fluttu til Bandaríkjanna en Hallbjörg fannst þá nóg komið að Evrópu í bili og vildi kanna nýja lendur. Þau fluttu því vestur haf og voru fyrstum sinn í New York og fóru síðan til Kaliforníu við vesturströndina auk Kanada. Þetta eru geggjaðar í Bandaríkjanna 58 geðveikt Já, þetta eru bara diners Það er the time til þess að vera í Bandaríkjanna sko. Ég þurfti að velja einhvern eða þú veist burt sér frá hræðilegu sögu Bandaríkjamanna og African Americans við skulum ekki glemma því Hvenær var Reagan fórseti, var það hann? Hann var setna sko, hann var aðeins setna Reagan mér Ég get ekki Don't talk to me about Reagan En það gott lag I'm glad Reagan dead Killer Mike sko. Hann er rosaleg, þetta er rosalegt lag geggjalag Herri, fyrir vikið fréttist minna af Hallbjörgu hér heima og lengra varð á milli í Íslandsferðar hennar og ég held hún hefði samt komið stundum heim og haldið einhver tónleika en svo farið bara aftur út. Í Ameríku bjó hún og starfaði allt til árið 1983 en átti eðlilega erfiðara með að fóta sig í risastórum skemmtarnabransanum þar vestra heldur en hér í Evrópu. Tímaði voru einnig að breytast og til dæmis voru bítlarnir að gera allt vitlaust í Bandaríkjunum á þessum tíma og komst lítið annað þar bítlarnir, alltaf bítlarnir alltaf eitthvað bítla alltaf bítlar Ég gíti þessu út í gær á bar þar var verið að spila bílana Hvað bar var það svona? Bílana Ég? Bar? Hvaða bar? Drunken Rabbit Hvað er lókið Já, svo tók líka við blóma og heipa tímabilið Já, einmitt Hún var þó heilmikið að skemmta á Amerík kránum sínum svona local krám sínum og kom meðal hans fram í Gary Moore Show á CBS og hafði tækifæri til að koma fram í Ed Sullivan Show Já, en það varð ekki úr því vegna dinta hans og fordóma gagnvart atriðuminnar Já, hann var greinilega ekki að fíla jazzin Ed Sullivan Show, hann er komin á shitlist og Siggi var út í Haga með einhverjum svingstil og dilla með mig ekki hægt Hún kemur ekki í minn þátt sagði Ed Sullivan Hver heldur Ed Sullivan hann sé? Árið 1969 var Hallbjörg fyrir því að missa var Hallbjörg fyrir því að missa röddina Sorry, ég var ekki lægð Fjörnir kort með versta tíman fyrir að brandara That's me That's me Ég alveg sko þegar ég reyta mínu bestustu bröndurum þá gerist eitthvað hræðilegt strax eftir átt það er bara klikkar ekki sko En það er ok Hún misti röddina og tók það alveg þá söngröddin ég held að og það tók hennar 2 ára endurheimtana hún fekk röddina aftur sko en það voru við að horfa á hún var að syngja setna, hún átti eftir þó að syngja hún átti þó eftir að syngja aftur með röddinni en sem var aldrei söm þetta var henni auðvitað mikið áfall en á meðan hún var að jafna sig á raddmissunum hóf hún að mála myndir eiginmaðurinn hafði þá fengist við það og hvatt hana til að prófa það og það var til að hún átti eftir að mála það sem eftir var og halda meðal sýningar á verkunum sínum bæði Vesturbandaríkjunum og síðar hér heima hún náði aldrei hæstu tónunum aftur Nei
enda líka bara þessi fjölhæfninar bjargaði henni líka já, geta farið djúpt það var svolítið svona það sem einkendana sko. Einmitt, já, en ég er að tala kannski fjölhæfni eftir að hafa mist röddina skilu geta að byrja að mála og... já, einmitt ég er enda veit konu, þekki konu sem var bassi söng mikið í kórum já. Og var bassi, hún var rosaleg hún kom svo djúpt sko, upp í sveit sko og svo fekk hún krabbamein í raddböndin misti röddina sko. Skotans maður hræðilegt sko Hryllingur þetta helviti mjög sorglegt bara en hún hún er með eitthvað svona tæki hjálpa þess að tala ekki auðvelt nei Hryllingur maður árið 1983 fluttuðu hjónin aftur til Evrópu frá Bandaríkjunum voru þá í Danmörku nokkur ára skeið áður en þau komu til Íslands og settust hér að Hallbjörg var þá að mestu hætt að koma fram opinberlega og syngja en hún kom þó fram á minningatónleikum Hauk Mortens árið 1994 auk þess að koma fram í sjónvarpsþáttunum Hemma Gunn eða á tali með Hemma Gunn já ára veit myndbandi viðbútt þá var hún alveg bara hvað 80 eitthvað já hún var svo fyndin sko hún var ógeðslega fyndin algjör grínisti sko hafði mjög gaman í lífinu ég ætla að sýna þér þetta er bara þetta er stutt myndband á tali með Hemma Gunn en það komið aðalgesti þáttarins í kvöld og hana það nú vart að kynna hún hefur ferðast allan heim og slegið í gegn og hvar sem hún hefur tróðið upp hefur fullt út úr dyrum og hún hefur heilla all upp úr skónum með söng og grín og glensi ég ekkert að eyða þetta fleiri orðum þetta heimskonan og fjöllistakonan Hallbjörg Bjarnadóttir Ég ankomin heim komið blessu og sæl ég að koma ok, jæja þá ég engan blóð og engan liti fegurri en þig ég minnist þess mörgum töfrandi á mig ég gleymdi sem mikrofónum fyrir Silvestófi velkomin Hallbjörg mín hjartanlega fyrir elskan mín það aldrei glæsilegur kjóllin sem býður okkur upp á já, er hann ekki flott? já, hvaða kjóll þetta? Þetta 18 karat gull 18 karat já, 8 karata framan og 10 aftan það grínist þið sko, shit, hvað lítið það að vera næst að sittast með hann á knæpu í Danmörku og drekka saman shit, hvað lítið að vera geggjað sko, sorry þið sem eru að hlusta maður getur tekið svona 5 tíma bara með hann á knæpu í Köpen já ójá já, fólk sem var að hlusta það var hann á lappin lappin hjá Hemma já, ég veit, hún bara svona tók sér tíma kom ekkert fram strax og söng eitthvað smá bak ég er alveg að koma mjög gott tjekkið hérna endilega tjekkið bara á þættinu okkur á YouTube eða þið getið farið inn á umræðgrúpi OK síðan sem myndbönd og vantilega á Instagram líka já, líka á Instagram, já, OK, hlaðvarp já haustið 1909 smá fullur haustið 1989 kom út ævisaga Hallbjargar skráða Stefánu Jökulsinni hún bar titilinn Hallbjörg ... eftir sínu hjartanslægi gott Hallbjörg lést haustið 1997 já, á Landspítalunum eftir skammvinnveikindi en eftir standa 3 lög sem halda munu nafni hennar á lofti og hafa reyndar komið út á ótal safnplötum í gegnum tíðina í blaðviðtali fáinu árum fyrir andlát sagðist hún eiga á 3. tug upptaka með söng með söng sínum og eins og stendur á gladkistan.com þá er löngu tímabært að athuga hvort ekki mætti vinna þær upptökur með útgáfum safnplötum í huga slíkar safnplötur hafa komið út af minna tilefni algjörlega, það er hárrétt já þannig, maður þurfti kannski bara að fara í það mál einmitt
Hallbjörgu Ég er búinn Tjekki endilega á tix.is ef við viljum koma á Jónsmessu nætudraumur afsláttarkóðin er Draumur Bossa í einu orði Draumur Bossa Lagið sem ég syngi endan heitir Draumur Bossa Gott lag Já Dögginni, dögginni Já, þetta er heila lím Já, þetta er það Já Hallbjörg, ég ætla bara núna að hlusta á tónlistinnar Já, lögin hennar eru á Spotify, örugglega Apple Music líka Gekka Takk fyrir mig, þetta frábært aftur Já, takk Mjög skemmtilegt að fræðast þessu konu Er það ekki? Stórmerkileg Já Skrítið hafi ekki vitað mér hana Já Hún var alveg sem neginn sett eigi leikrit inni Ég sagði hún þyrfti að eiga sitt eigi leikrit Já, Svo Elli Já, einmitt Merkileg Hvað, ég bara hugsa Já, geðveikt Geggjað Takk fyrir mig, ég ætla að spara þetta Já, ok Ég er alveg búinn Já, láttu þið batna Ok Takk fyrir að hlusta Takk fyrir að horfa Og sjáumst þetta í 2 vikur Já, ok Já, ok Já, ok Já, ok